Te presento el nuevo taladro atornillador, calidad industrial, percutor recargable Neonext de 20 voltios, con tecnología brushless. Una bestia 3 en 1, taladra, atornilla y percute con un torque máximo impresionante de 110 Nm. Equipado con un mandril metálico de 13 milímetros. Para los trabajos más exigentes en construcción y taller, y 20+1 posiciones de torque, dándote el control exacto para cada material. Viene con 2 baterías de 20 voltios de 4 amperios por hora, nueva tecnología que permite almacenar el doble de capacidad, reduciendo el tamaño de la batería, con tecnología EcoMode, que te da un 30% más de autonomía para que no te detengas nunca. Incluye empuñadura auxiliar lateral para dominar toda su fuerza con total seguridad y comodidad. Cuenta con una luz LED de gran alcance, mucho más potente y amplia que los taladros tradicionales. Todo guardado en maletines apilables para un transporte fácil y ordenado. Permiten que un maletín se bloquee sobre otro para transportarlos como una sola unidad. Neonext, 20 voltio, potencia real en tus manos. La nueva potencia industrial de Neonext llegó para liderar el mercado con calidad superior.